wai. Parong khana, pateng pakit, ki khon ki ksu, yoh u tip ni. I pyrtuit i nam wa da buh u Blai, lyngngiar wa par wa kut ka khwai. Hei pyrtuit i nam, ka Syiem Myntdu, ya pha da buh u tip ki bru. Ka Syiem Myntdu, ka Syiem Mynkha, pyrtuit ki Blai wow khang wow kha. Ya kawa sih wa roi kawa chong dusman, lait putia u tun chapoh ka chnong. Ka Syiem Myntdu, to kit to da, kam ka hukum Blai na chwa. Ya ki khon ki kti to ri to lum, kam na wa sdang hapoh yulum. To la na la hon to kduk to kdung, to ñiam sute kam ka hukum. U dam i teiñ, u wiar i khyrniat, ne yong ka khlam, ne yong ka da. Kata wiar ta kan, ya pha wa khut, wa kiar sodong na sdang chakut. Ya ka chnong ka thaw, wa pynkhuid pynjngiar, rah phet rah phar wa ruid ki liar. U suk ki khon, u chong u thiah, u roi u par, u chet u khiah. Parong khana, pateng pakit, ki khon ki ksu, yoh u tip ni. I pyrtuit i nam wa da buh u Blai, lyngngiar wa par wa kut ka khwai. Hei pyrtuit i nam, ka Syiem Myntdu, ya pha da buh u tip ki bru. Ka Syiem Myntdu, ka Syiem Mynkha, pyrtuit ki Blai wow khang wow kha. Ya kawa sih wa roi kawa chong dusman, lait putia u tun chapoh ka chnong. Ya kawa sih wa roi kawa chong dusman, lait putia u tun chapoh ka chnong. Ini ka khooid wah Myntdu. Hadien wa da pait da yoo i, ha uni u snem 2019, 20, da yalai bha i katto ni ngut, hawa kut ya chem jingmut i nga ma da phær bon Suchiang General Secretary yong i katni, khut i ya ka yalang ha 19 tarik January 2021, ong i pynlai, ya khut i, ong pyn, ya khut i ka ha dorbar chnong yong ka Lions Mission Compound. Da i klam i kyrpad i ki i makna ka hall. Ta khut i lyngba ki social media, lyngba ki WhatsApp, lyngba ki khut i ktien, wan ka dorbar, sdang ya khooid wah Myntdu. Manda sdang i ka, da li pait li yoo i, ta wiar ka Myntdu, nadooh neitæ na khar yong ka Myntdu, neitæ na Jowai bypass mih Myntdu, neitu chem i, han pa ya, nei thaw wow mih ko ka Myntdu da sih ko. I leh sih ko, ta nei thaw, nei daw wa chna pynheh yow surok yong ka Jowai bypass, noh khyndaw ki waroh, wan u slap chi wan kit ka plak ne, tap dat ka le ka dam, ko psa um, ya ki 45 khoh, ki hali chi pathor nen. Nei ta kjut u nori. Ong ya lei. Ta nei ti da, sdang ya katæ da lai luti, da lai pynsñiawthooh kut chnong. La kla li klam i kut khynnah khynroo khyllood ki pateng u daw heh. La ye klam ani lyngba ki sorkar, li ujor i cha ka Deputy Commissioner yong i West Jaintia Hills, li ujor i cha SP, e di ka FIR ya kini kiwa leh pynsih, kiwa noh khyndaw, kiwon kiwon ki bynta kiwa leh, kiwa chynna ki khmat yong i, e wi ki dur. Hadien katu ka yaleh i waroh, na poi cha ka bynta wa lai sa du CEM JHADC. Wa li e o ka jingujor, hei ju i poi li demand i o, wa chna da ka aiñ. Tæ min noh ka ka Myntdu. Hadien dep tæ mit ka Myntdu, tip sa ka Mangot, tip sa ka Myntang, tip sa ka Lukha. Tæ lei tæ wan, ham e lad yow tu chiap, u tu wa em ka Myntdu, yow ti, yow tong i o katkam ka dustur. Wa i tyrwiar ka Myntdu, wa chna yung ki tre chnong, li tong ki yow chiap, dep nei ten yow yoh ki chna. Tang u man commercialize. Dep nei ten, naduh ka 27 tarik bnai March 2021, dang ha kani ka 27 tarik u November 2021, e kyntien ki iwa neiliang ka JHADC ka da rai ki, executive committee ki yong kiwa u tong yow chiap, chirup i krehlang wa ka Jaintia Fishing Association. Nalor i ten le, ya kitai ki jingong yong i tæ min noh da ka aiñ, ong ki dang ya examine. Katæ toh ka kyntien kawa e ki i, kawa kwah u pachat phi pyrkhat wan ka. Hadien da lai luti kamtæ. Ong phi ka FIR, cha police la da e, cha SP, cha yow DC la da e ujor i, rem chem jia i wan i wan. Mem ka action halor i la i khut kyrpad i. Hynrei hawa kut pyrkhat an i ka jingkyrmen em. I jingkyrmen em, i ti wa kyrmen. Pu em kut i por. Ho, ha yu yong i, ka Syiem Myntdu, sa ar snem boi da wiar ko, lada suki, lem chem in ne. Tæ ne man kani ka peaceful march, kam awareness rally, ka phang yong ka Save Myntdu River, Save Humanity. Hawa peit i sodong ka wah Myntdu, bun su i jakhlia wa ya noh ki bru, khlem kheiñ yei man yei long i kyrkhu wa i ka pli. Ki liar kiwa khian wa joli sa chu sum, ta silut waroh wa da tngit ka um. Nei daw i jakhlia wa hap kit ko nei le yong i. Em pathan ki wam swi sarom wow khana, wow pynyap dusmon ki doh um doh wah wa em ha ka. Anu ma ko ka Myntdu man ko ka bru. Kini toh ki kyntien ki wow klam ko ya i. Ham ya me bynta yong nga. Pyrkhat chwa ye yong phi i bha. Lada kamni beit u jia. Daw poi por ya phi u saja. Ka Mynkjai katni da kynton kam u long. I chep wa lang chirup wei sma wei tung. Cha wah Myntdu wa jngiar kini waroh u poi. Tip i wow jia hadien ya i, da yoh war ai ka dang mih ki sngi, dang em hi mo kiwa tip u pyrkhat yei ni. Kyntu ya i waroh wei bor sorkar, wow peit yei ni kat wym pu der i por. Ham ya me bynta yong nga. Pyrkhat chwa ye yong phi i bha. Lada kamni beit u jia. Daw poi por ya phi u saja. Ne ka sngi khut ka i yow em i ka sense of responsibility. Chisien i jingkitkhlieh u pynkjut ya i mynsiem yong i, Kat hadooh wa ong i. Katni toh u leh noh i ki. U bood ka sense of urgency, ya ka sense of responsibility yong i, yow yoo i sa chisien. Katæ kawa khut i ka, ka Bei Myntdu, ka Syiem Myntdu, ka da booh bait u tre kirot ha kani ka chnong ka yong i. Yoo biang i na ka u mih i jingim, iwa pynman biang ya i ki nongchong chnong kiwa chait, kiwa khiah, kiwa lai chakhmat. Bad yooluti wow mih biang ki sur rwai wan neini chakhmat. Da suwar da salen ki khloo ki kjam, ki deiñ ki sei da thalem da bam. Tang wow biang o samen myntu, phi ki mynstep ya yoo hi cheitu. Ki chieñ ki chroh da kbot da khloo, kat iwa em dooh u bam lut waroh. Da chong kynrong ki pdeng ki madan, tip kam man ma ai ki pateng da wan. Chakhriang chalangen leh dusmon leh khiar, da kha da thli i jait da jan wiar. Ki thwai wa jooh bang u sum u sait, katni tang ki khmat man de u pait. A khon u ksu to ap to sñiaw, yeiwa ot wa yang ka bei rymaw, sangeh sangeh ham slor de ka. Yow ye wan ko u pyndap u psa. Ham lalot du kat ya samen myntu, pyrkhat ya ka mynre ki khon ki ksu. Chiche i dyngkot da so tyrha, ki lum ki khloo kan tyrtah sñiaw ma. Ki le phaw mrad da yut da lai wiar, ki syngkni ha suiñ chat kmen ta la wiar. Ha ka juk katni u pait da rang u, wym em iwa e hei stad ki ru. Jait paki jait karkhana wa seng, pynsap sula thymmai na khyndaw ha bneng. Tang i lyiur wym pu toh por bha, kdur da smur theh so slap u phria. Syiem pyrthai kyrkhet dei chrai, lyer sla dei sur ot ki ksut ki khrai. Ki tynraw de ya pha sumar syndong, i dur tynre nynde yow neh yow sa i rong. A khon u ksu to ap to sñiaw, yeiwa ot wa yang ka bei rymaw, sangeh sangeh ham slor de ka. Yow ye wan ko u pyndap u psa. Ham lalot du kat ya samen myntu, pyrkhat ya ka mynre. ki khon ki ksu. Khublei chibun. Tyn leh iwa khian tam na lade samen samen. Khnang wa yow ye wanrah biang i khooid i jngiar ka wah Myntdu. Kiwa nyngkong tam kitæ ki tngit iwa yow kynching tam i toh, itæ iwa nga phi pynemkam man ka sngi toh ki plastic. Ki plastic kiwa thap i bam i dih yong i na ki yaw na hat. Ho, na ka por cha ka por yoo iwa da khang pynemkam plastic. Hynrei i wan ki nongchong chnong ym bna i ki. Ho la yaw i, ym jooh rah i ki muna. Wa tyn pynduna i ka jingpynemkam plastic. Neibhah kini ki plastic poi ki ha yung ha sem i, noh i ki chaliar, chadooid, khatduh poi ki ha wah Myntdu. I ki nongrep ha Pynthorneiñ, Pynthorwah Chilter. Wa ki hali hator yong i, da ka por kiwa rim kiwa heh wa sian, da chna ya ki dooid ki khap, ya ki hali hator u yoh rep yoh kba yoh kho. Pynda rep yoh kba yoh kho, hei ngait skit yong nga, jan rep yoh kba yoh kho pynda bam i, u man i kiwa kot kiwa kdang. Ymtoh pynda dem u chet tæ bam i, tæ man iwa kjut. Pynda bam i sñiaw kot kdang i. Ka um na kawa em na ka khooid wah Myntdu. Kawa da den i hadiang Mawpiah, da psa ko ya waroh ka sor Jowai. Man ko ka um, hawa dih ya ka, sñiaw man ko um, kawa bang, kawa thiang, kawa e ya i chai khiah. Ym em u dep i ka u dih, man i kiwa kjut, kiwa sam. To kyrpad o ya ki nongchong chnong, bad ya ki nongrep, waroh he. I u man i ki bru kiwa pyrkhat ya i de i de. Wa la dem pyrkhat i ya i ya i de hi. Cheinu poi. Lada i e i u man ko ka Myntdu kawa jakhlia. Ki ye mai u sep chwa, ngai wa jan i kiwa em jingim u sep chwa ka kama jooh u em. Heiwi toh wa ka pynneh pynsah i mariang, ka sorkar biang ki aiñ ko. Ka sorkar biang ki aiñ ko. Kiwa yarap iwa pynneh pynsah i ka mariang. Hynrei kamwa yoo i katni, lada i klam i ka wah Myntdu, kitæ ki aiñ ym em kreh kam ki. Yoo kamwa kini ki aiñ ym em lymeiñ ki. Ym em lymeiñ kini ki aiñ. Hynrei iwa yoh jingmut i toh wa ynne ka sngi ym em du chniah i ka sorkar. Ynne ka sngi wan i wow klam da u paidbah. Wan i da ka ong ki phareng ka community led. Ka movement wa led by the community. Kitæ ki ak phim phær nang em ki nang bha ki. Hynrei emkam wa i katkam ki paidbah ynne sñiaw iwa da toh i por wa u leh i ri i u pynneh pynsah i ka Myntdu. Ynne wan ynne. Wan ynne heini ha kawa pynyoo cha ka pyrthai ya katæ kawa i thrang angnud skit i wow wanrah ya ka Myntdu kawa rap bha ne wa jooh man ka lane ne wa man ka katni. Lyer Pynngat wa bet rta wa pynrem yei mynsiem yong nga. Harud hajka ka sngi Myntdu wa pusai yei jingim i man bru. Ki dud ki lier ki chnat yong pha wa wan e um yow symbe u kpa. Pynthor hali da dap da chlai ki um wa khuid yong pha wa kai. A Syiem Myntdu haduh katni u bru pyrthai paya dei phi. A Syiem Myntdu haduh katni u bru pyrthai paya dei phi. Pynkhuid pynjngiar u pha na jrong paya na por. Nang lai ki por nang duna ki, ye cha ma ai wa le ye ni. Ki um wa khut na khwai na yer, tngit ki syndet hawa dang jngiar. Um ba mudi chke ki na pha, ye tngit wa no hi pen. Ka jingkhuid yong ka wah Myntdu, lane Clean River Myntdu start with you and me. Jia yu lada chisien ka sngi ka wah Myntdu ka kylla ka dur yong ka wah Umkhrah. Jia yu lada chisien ka sngi ka wah Myntdu ka kylla ka dur yong ka wah Umshyrpi. Lane ka kylla kitæ ha ka dur yong ki wah Mutha, ki wah Gomti, chitai Sirithor. Kynmaw ka jingduhnong kan ym dei ba phi duh noh tang ya ka burom jong ka thaiñ. Ka jingduhnong kan ym dei ba phi duh noh tang ya ka jingkhuid bad jingsuba jong kani ka wah Syiem, ka wah kordor kaba don hapoh ka sor jong ka West Jaintia Hills District. Hynrei ka jingduhnong kaba khraw ka long phin duh noh ya ka koit ka khiah keiñ. Ka jingdon briew hapoh sor Jowai mynta kam duna shuh ya ka 30,000. Namar wat tang ka census jong u 2011 ruh ka la ïoh kheiñ tam lypa ya ka 28,000. Jia yu ya kine ki 30, 40, 50 hajar ki ban sa nang kharoi shuh shuh ki khun ki kti ki jong phi. Lada lashai lai sngi ka tnat PHE ka ong ba ka condition jong kani ka stretch jong ka wah Myntdu ka la long extremely polluted. Lane ka la long jawoh haduh katta katta. Lehse ka BOD ka la cross ya kita ki limit ki 30 ki 40 milligram per litres. Kaba kam long fit shuh ban pyndonkam. Ngeit lada kata ka por ka lap, ka jingeh, ka jingsneng bad ki jingpang jingshitom kin ktah nyngkong ya phi ki nongshong shnong. Namar phi pyndonkam ya kane ka um bam um dih. Namar ngim lah ban len ba kine ki 351 tylli ki wah kiba jaboh tam hapoh ka ri, hynñiew tylli ki la dei lypa napoh ka jylla Meghalaya. Bad na kine ki hynñiew tylli, to tip ba ka wah Myntdu ruh ka la rung ha ka list. Hynrei donbok nga ong ya phi ba ka wah Myntdu lada ngi sdang noh mynta, ngi dang lah, namar lada ngi shim ha ka priority wise, ka dang hap ha kyrdan kaba san. Ngi dang lah ban leh ei, bad donbok ruh, ngi da sngewnguh haduh katta katta ka khuid ya ka wah Myntdu. Ngi lah ban ong ka mih in the right time. Lehse ka wan ha ka por kaba biang ban leh ei, ban kyrsiew thiah ya ki paidbah jong ka sor Jowai bad jong ka West Jaintia Hills District hi ruh baroh kawei. Ngan ym bun ktien, namar phi la ïohsngew ki jingkren bad ki jingbatai na kiba bun. Hynrei kaei kaba nga kwah ban ong hangne ka long kumne keiñ. Lada ngi kwah ban pynkylla Marten kumba long hapoh Mawiong hapoh sor Shillong, lane ngi kwah ban pynkylla kum ka Umngot ya ka wah Myntdu, ka bor ka shong ha kti jong ngi paidbah. I ha ka rai jong ngi ki nongshong shnong. Ka la dei hi ruh ka por ba ngin pynduna ka jingbuh ka jingkylli than tang ya kiwei. Ngin da kylli ruh ya lade kaei kaba ngi la leh. Lada lashai lai sngi ka wah Myntdu ka kylla ha ka dur jong ka wah Umkhrah ka wah Umshyrpi kum nga la kren mynne, phi hap ban buh ka jingkylli, kaei kaba phi la ïeng naduh ba sdang ban leh ei ban ïada ïa kane ka wah kaba bsa kaba pjia ïa phi ki paidbah bad ki nongshong shnong jong ka West Jaintia Hills District baroh kawei. Kyrmen ngin ïoh kheit u soh. Save Wah Myntdu, save humanity. Khublei shibun. Ha ka 23 tarik u bnai October yong ka snem 2019, u PCCF yong ka Forest Department wan u ha Jowai. U leh pynemburom ki ya ki 19 ngut kiwa yada ya ki mrad. Ong u ini i kyntien, ka sorkar lyngba ka River Rejuvenation Committee buh thong ko wow pynim ya ka wah Umkhrah, ya ka wah Myntdu, wa ya ka wah Lukha. President Secretary, boon dien ya ini. Ya ne pathani hapoh katu ka file. Dep tæ lut ka bhah yong ka wah Myntdu. Lut ka bhah yong ka wah Myntdu. Ha kini ki khajiak sngi kiwa da dep, ha ki khajiak bnai kiwa da dep, yoo iwa wan ka agency, ko u lai survey cha Khloo Langdoh, cha Khloo Payung. Chei wan wiar katu ka song. Chei wan wiar katu ka song. Katwa kamtæ, involve ki waheh chnong waroh wa em hapoh chnong Jowai, hapoh ka Ri Jaintia, kiwa poh ka tawiar ka takan yong ka Myntdu. yow khlan yow phet u phar. Kani ka consciousness kawa leh phi ne, kyrpad o wa kini ki slogan u poi ki cha waroh ki dorbar chnong yong ka chnong Jowai, yong ka Ri Jaintia, khnang wa kiwa pynemkam plastic, kiwa pynemkam wa pynjakhlia ya ka, yow kynran dien. Katwa kamtæ, katwa toh i por 3 minit, u ong ini i kyntien. Nga ym pdiang nga da lei lei leh wow ong wa ka wah ka Syiem Myntdu u man ko kam ka wah Umkhrah. Never. Im ka jaitbru, im ka Syiem Myntdu, neh ka jaitbru, neh ka Syiem Myntdu. Ha u snem 2007, man u heh chnong nga, hawa wan ka um kawa heh bha, heitu por dap katai ong ki ka madan Lakin. Kam pu em lait surok tu por, dang man khloo man kjam. Ha u 2008, pynkhih ha chnong ka thaw. Mih paidbah, da yoo manda e ka um. Em ki plastic krum kram da man kam ka decoration ha ka chnong, iwa hap ha ka wah Myntdu, wa hap cha wah. Hei ki por ka su thiah o. Pynkhih winner, e yoh da ka prize 10,000, ki nongchong chnong yong ka chnong Ialong waroh kawi. Yeng dap charang o, e kiwa 10,000, kiwa 5,000, ka 5,000 ka prize. Pynlang i kata ka plastic, hadien manda pynlang i katno ton mih kata ka plastic. Bad hei ju por, wa leh klam ong tæ wa chem ha nga. Wa chem hei doh bad im wa leh ha ka rud wah Myntdu, nga em hali leh ha rud wah Myntdu, rep khih o ha ka wah Myntdu. Heipor wa rep o, da em ka civil, yoo ki thyrnia kiwa wan hapoh hali yong i. Chwa u rep i, na dup i, u kyrïa i ki plastic, kini ki klong drip, wow noh, wow thang ya ki cha ki thaw kiwa ym lai ki bru. Kamon leh i, pyrsep i. Hawa sdang iwa pynkhih pynwin ya kani ka wah Myntdu 2008, tæ khoi pliah ko i, waroh kitu ki plastic lut ki. Ha u 2014, da man ka surok psiang ka yong i chitai, toh i ka chnong man ka tourist spot. Kawa em ha wah Myntdu. Hei tu por lait ko 2014 surok, yoo ka jingjakhlia ka rud Myntdu, ki klong ki plastic, ki jakhlia ki bru paidbah, ym em de u yada ki ya ka wah Myntdu. Nga jooh ym khmat hei tu por. Ong nga kani ka kam, em kam u pynlut na ka fund chnong. U thung i ki muster roll, 10 ngut, u pynkhooid man ka sngi. Man ka sngi pynkhooid i ka wah Myntdu ka em cha wah. Hadien, na ye i kani ka kam yoo ka fund chnong duna ko. Tæ jan waroh phi kiwa wan lai ki chitai i collect ya phi. I collect ya kitu ki gate. I leh collect ya phi katu em ka protection yong ka dorbar chnong yong i, wow pynkhooid ya ka wah Myntdu. Neiliang ka Synjuk Waheh Chnong Jowai, da jooh i klam ha i ka, wei wa ka pynkhooid hi ka wah Myntdu da man ka, wei da em ka ha ka calendar yong ka Synjuk, kawa ha ki snem da dep da pynkhooid i ya ka wah Myntdu. Ha waroh ki dorbar chnong ki em ha Jowai, da mih paidbah hei wow pynkhooid ha ki bnai March, April. Nga yooluti wa ha kini ki snem ki daw wan leh, lyngba ka jingyakrehlang, yooluti wa da lei lei ka wah Myntdu yong i ym man ko kam kata ka wah Umkhrah.